Hai, sekali tu kitai ngagai batu satu kitai ngiga bubu laban ka ngaga tenchalu. Nyadi diatu kitai datai ba batu satu aaa nyadi nganti kitai meda sepiak nyin wow mayuh amat orang bejual bubuk kemahari rega bubuk lapan ringgit enda nemu berapa rega sehari tu. Bisi mayuh. Aaa nyadi ditu kita meda nya kin uji gambar kin aaa mayuh amat. Nama nya aaa tebing tasik tu bisi maya perau aaa nyadi nya meh perau orang ke ngulih ke bubuk. Okey nyadi kitai ngiga da parking dulu. Aaa okey kitai parking ditu aaa. Okey. Aram kitai pansut. Dah, dah, dah. Sudah dia nak? Mana jadi? Au, au. Oh. Aku pansut dulu. Dah beli orang tak? Oh, ni ana. Berapa harga sekilo dia tak? Nak tentu. Hanya aja. Aku nama nya tak bisa cari kilo tak dah. Nya mesti rau. Rau ni nak uliah. Pedih pala ngiga tu, milih tu. Ha? Enam. Jo enam tu deh. 25. Ah, pia nak sama harga tu. Pengen sama gini. Oh, mayuh amat. Tok meh gaya market endur nyual bubuk. Ha. Satu satu. Uh. Bubuk kering, bubuk rangkai. Berapa satu bu? Eh? Ha? Ini satu berapa? 10. Oh. Ha, yang Okey besar okey. ya 20, yang kecil 5. Oh, okey okey. Wah. Sekilo berapa? Sekilo 8. Ikan berapa? 5 ringgit. Tok, lelong juga? Udang. Udang 5 ringgit. 5 ringgit. Ambil 10 semua ya. 10. Semua 10. Lelong kena. Semua tu 10. Fresh dah. Oh. Ada Pakai ikannya. pakai mayau ke apa kah? Oh, Goreng kering punya mana? tidak ada mayau. Anjing anjing. Anjing anjing. Anjing tau 5 ringgit. Aku beli tau lah. Coba sekali ikan. Ikan tau bagus kok. Ya ke? Bau tau ikan tau. Nya dalam bubuk. Ringgit tak ya? Mungkin dah. Si pandai beli, si, si pandai makan. Goreng enggak? Goreng kering ya. Goreng kering aja. ah? Dua kali kita sama nasi. Ah, boleh lah, boleh lah. Atau udang. Uh, beli 4 kilo, cik. 8 ringgit sekilo ah. Ah. Okey. Boleh 4 kilo. Sudah banyak ke bubuk sekarang ah? Ada juga. Ada juga ah? Tapi dia datang-datang habis, datang habis lah. Oh. Satu hari berapa kali angkat dari sini? Dua kali. Pagi dan petang. Pagi petang tidak kira ada ada banyak dapat. Ada banyak hantar eh? Ah. Oh. Ini tahun ini akan makan setahun. Ya. Laku, Pak. Berapa semua? 4 32. Kilo 32. Kalau lah ambil 5 kilo, 4 kilo. Okey, boleh juga lah. 5 kilo 40. Cik. 10 ringgit balik mak. Hmm. Okey. Berapa ni tadi? 10. Okey, terima kasih. 3 kilo 10. Lah lah lah. Kasih. Okey, bye bye. Ah. Hai. Hai. Ini deh. Eh, pulai main bubuk. Ya. Pak, nama beli deh. Ada tempat lo. Okey, okey, okey. Beli bubuk. Eh, bukan beli. Nak bubuk. Nak bubuk? Ha. Tarik bisa nurun kita. Bisa ya pagi. Boleh? Saya. Ya. Oh. Udah meh jual? Ya. Dini udah bejual ah? Ya. Di mirah ya. Dia. Oh, okey okey okey. Udah mayuh bubuk dah tu. Wah. Okey, bubuk dah. Okey okey. Pengang ni. Bala aku. Okey. Hai. My name is Nia. Huh? Nia. What is your name? Nia. You know what is this? I don't know. You don't know. okay, ah, kita mata. Tu mai gaya nya kena orang ulih ke bubuk. Ah, besai tu. Engkah hari demua kawak ngena tu. Ah, aku suba kala enggau orang ngulih ke bubuk tang ngena peka. Pedis punggung. Ah, nan tu nyamai ngulih ke bubuk tu. Tang enti ngena perau okey mimit. Ha, hai. Ada dapat hari ni kah? Alhamdulillah. Bagus ah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, tu nu sida iya parking sida iya empu perau ditu. Nu sida iya parking bot. Kitai meda pasik kin. Ha. Jadi itu mah pangkalan sida iya. Okey. Hmm. Nyadi sehari tu nasib bisi manah mimit uhh sida iya bulih bubuk mayuh aku suba kala maka nyin din aku suba uhh nyin din batu satu tu area batu satu meh tu tang ku siti ba ujung nyin suba maka mayuh ga ulih aku suba. Enda ngambi video meh nya uhh lebuh aku kediri uhh taun tu enda enggau orang meka. Kita meda ujung nyin orang nginti pan bisi uhh okay ingat kita ke bedau kala ke Miri okay nyadi datai ngagai Batu Satu laban ditu meh endur. uhh orang bejual bubuk tau nganti pagi mayuh sida iya nyual ikan uhh nyual undang pemisi undang tasik uhh jadi enti iya musim bubuk meh sigi bisi tang enti nadai musim iya nadai haha laban bubuk tu bemusim enda bisi selalu deh. Okey nya aja ari aku malala okey arap ke kitai tu tadi. uhh sama-sama nyaga pengerai nyaga pelikun ari covid 19 nyadi diatu start orang nyi berengkah orang ngaga belacan tu enti ka ngaga belacan uhh nyadi meli bubuk ditu. Okey nya ari aku malala meli bubuk ba Batu Satu Miri. Terima kasih.